Adorak sumar saur hita dohot hata ni debata jumulu mahita martangiang. Damai ni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita. Di dia pehita maringana di bagasa tikion asin rohani debatama nasimadongani hita saluhutna. Donga sahapor siaon hata ni debata naga betur pu jamita dihita di bagasa tikion tarsurat do di Lukas 4 ayat 14 sahatu 20 sada songonomma didok marguguhut todii roh Yesus muse tu Galilea jadi sarma baritana tu sude luat humaliangi mangajari do ibana diaka perguruan nasida jala saluhu do mamuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nasaret tu huta hagudanganna mangihuton hasomalanna laudo ibana tu perguruani juppa hari sabat. Jadi jongjong maibana naeng majaha. Gabe dilehom matu ibana pustaha ni parurirang si Jesaya. Diukak mai jadi dapat mata nama natar surat songono. Songgok do tuau todi ni Tuhani. Ai dimiahi doau mabuat berita nauli tuakkana pugus. Disuruh doau memeritahun tuakkana terhurung asa malua. Tuakkana mapitung asa marnida. Paluahon akka naginosa-gosa. Memeritahun taon paras nyerohaon ni Tuhani. Ditutup ma pustahai, di paulak ma tu perhubas, laos hudul ma, gabe 00 ma, dopak ibana mata ni sude na di perguruani. Jala dihataho ma tu nasida. Sadariodo jupang natar surat odeng di nabi negi munai. Ido sahakna. Donga sahapor siaon di bagasat Tuhatta Yesus, ganup halak na di bagasan parukilon manang si taonon na duk-duk manang naneang terdesak ala niaka kebutuhan rupaning tentu pasti do makirim au boy pitor adong manian akadala pangurupion isarana rupaning terdesak di parhepengon mulupas sehali mendesak aka keperluan ni persikolan ni akadat danak songoni nang akat tagihan na asin HP hepeng na tinyuk na termasuk na ditabungan na dan cukup be laho manggarari sudi diuji donian mengalui persalian HP tong mentok bauru do stres sendiri ate manang mersahit ala ni kedan na songoni contoh doi rupaning akka amanginang pabua mulupas masa akka paru kilon manang kesulitan ningulu totu sarana pitor tahirim disi pitor adong manian pangurupion songonido natorop na diturpuk jami taon dihirim jala dihasi holi nasida do haroro ni Mesiasi ima si palua songon naung sinuri rakon nya kapanurirang sebelumna di padan Nairobi. Dihirim nasida do adong na bui peluahun nasida sian panggosa-gosa ni panggonggomi ima halak rom na menjajah nasida ujui. Dihirim nasida do haluaun sian akaparu kilon sian sitawonon naborat di tonga-tonga ni ngulu si ganupari ni bangsoi. Donga sahapor siaon liturpuk jami taon di pabotohod do na jupang do na dihirim ni bangsoi ima marhite na patadahon diri ni Yesus pabua Yesus do hagogok ni hata ni Tuhani. Yesus adalah penggenapan firman Tuhan sebagaimana yang sudah dinubuatkan sejak zaman perjanjian lama, yakni tentang Mesias yang dinanti-nantikan, yang akan membawa keselamatan umatnya.
Donga sa persiaon, dung monang Jesus manaluhon pangujunan ni sibulis, songon nabuhi taida manang tajaha adorang sotupuk jami taon, Roma Jesus tu Galilea. Jala di sime bana parjuru sahali mangajari, taringot tu haluaon na naing patupaon ni dibata. Ubege pangajarian ni Jesus dipuji akka natoropi di bana. Ima akka na manangihon pangajarian ni Jesus ujui. Dung sian Galilea, dilakahon Jesus mamuse tuhuta hatubuan ima tuhuta Nasaret. Songon hasomalan na masa dihutai ganup ari sabat, saya marpungu dua kalak Yahudi di sinagogi. Laho manangihon pangajarion na pinasaha niya kapangajari, marhitepatik dohok pustaha manang buku siap pada narubi. Ditikii dohok do Jesus marpungu di sinagogi. Laos dilehom ma kesempatan tu Jesus, laho pasahaton pangajarion di tonga-tonga ni perpunguan ni. Dungi dilehom ma tu Jesus pustaha manang buku ni panurirang Yesaya. Di jaha Jesus mana tersurat di Yesaya ono pulusada ayat 1-1-2. Ima taringot tu Mesias natuk paluahon bangsoi siap parukilon dohok sian si taunon nasida. Didok songgok do tuau tordini Tuhani ay dimiahi doau mabberita nauli tuak kena pugus. Disuruh doau memeritahon tuak kena terhurung asa malua, tuak kena mapitung asa mernida. Paluahon akka naginosagosa, memeritahon taon parasing rohaon ni Tuhani. Roh Tuhan ada padaku, oleh sebab ia telah mengurapi aku untuk menyampaikan kabar baik kepada orang-orang miskin, dan ia telah mengutus aku untuk memberitakan pembebasan kepada orang-orang tawanan dan penglihatan bagi orang-orang buta, untuk membebaskan orang-orang yang tertindas, untuk memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang. Ima didok di Yesaya 61 najinahahon ni Jesus ujui. Donga sa persiaon, duk sidung di jaha, dipuka Jesus mamangajari natoropi, jala didok Jesus matunasida. Sadari odo Jepang natar surat odeng di Nabi Nigimunai. Lapatanna turupuk naung jinahani Jesus nakaning, namar turu-turu doi tudirina sendiri. Jesus do Mesias, manang si paluai. Jesus do nauk sinonggopan ni tordi ni Tuhani, jala naung miniahan ni Tuhani. Namar lapatan, Jesus do nauk pinabangkit, naung diurapi Jehovah, lahu mabuan haluaun manang pembebasani. Ido ubba didok Jesus, sadari odo Jepang natar surat odeng di Nabi Nigimunai. Jesus do naung pinabangkit ni Jehovah, lahu mabuat berita haluaun tuak kana pogus, tuak kana terhurung, tuak kana mapitung, tuak ka naginosagosa, memeritahon taon parasing rohaon ni Tuhani. Donga sa persiaon, halak na pugus na idok na nakaning, ima akka halak na sumardiha-dihabe, akka naung menggadisi arta tiap-tianan, siala panosak ni hapursuhon ni ngulu ni bangsoi ujui. Sengsara jala suada be pakirimun nasida. Alai dada holam malua sian hapugoson perdagingo sabing, nanaing pamasaw ni Tuhani disi. Ihuk dotong paluahon akka hapugoson ni tordi. Jadi kehadiran ni Jesus, gabi barita nauli mei tu akka namajakon jala na porsia di Tuhani. Namangihut akka na terhurung na idok na nakanim, ima ngulu na terbelenggu ala niya ketekanan ni panggonggomi ujui di ngulu ni bangsoi. Alai laos ihuk domuse, lahu paluahon akka na pinarhatuban ni dosa, akka na terhurung ala niya kahagiot dohot hisap midaging, gabi dosa ima na mangihoti ngulu nasida. Jadi ikko sahak ma berita nauli tu nasida,
asa malua sian akka namangi hoti nguluna. Dungi na mangihut didok naking akka nama pitung, nani maksudna disi, ima akka nama pitung secara jasmani, ay marhuaso do Kristusi, patupa akka halongangan, laho pahisarhon sian akka ragam nisahid. Alai narumikot, ima haluaon sian hapitungon, tuhata ni debata. Mapitung ala ni hagiuk ni daging, dohot ala ni hahulumon ni portibion. Tu kedaan na songonima, Yesus hadir asa malua na sida sian akka hapitungoni, gabi idon nama hatiguron na sian debata. Dungi na mangihut akka naginosagosa naidok na nakaning ima akka parukilon ni ngulu ala ni panggosa-gosa ni panggonggomi. Digosa ala ni situasi ekonomi, digosa akka biar ni roha, jala mabben na sida ganggu di hapor siaon. Tuke dan nasongoni matong barita na uli hadir laho paluhon na sida. Jala na parpudi didok nakaning Yesus nak pida bangkit ni debata, ima lau memeritahon tahun parasin rohani Tuhani. Tahun parasin rohani tudus dua itu tahun Jobel, manang tahun haluaon, manang tahun pembebasan songon namasa di Padang Narobi. Budi taida di Tolu Musa bidu 25. Lapatanna merhite diri ni Yesus hadir do debata lahu mabuan haluaon, pardamaian jala ngulu nagok lasnya roha. Jala tahun parasnya rohaun Tuhani, patar doi jupang merhite pembebasan, napi natupa ni Tuhatta Yesus. Ditubus do ngulu ni bangsoi, do sude ngulu ni hita jolma, sia dosa doot hamatean sisa leleng dililingna, asa taruli dihanguluan na sora suda. Jala nunga di patupa Tuhatta Yesus bi, tuganup na porsia tu ibana, tuganup na majako Yesus si palua di bagasan nguluna. Donga sa porsiaon, Yesus do tutu hagugok ni hata ni Tuhani. Yesus adalah penggenapan firman Tuhan. Songon topik ni mingguta di tikion. Nung ngapatar jala sikok bei di pamasa Tuhatta Yesus. Pabua ibana do hagugok ni hata ni Tuhani. Na paluhuk kita, pola mate ibana sikakta ala ni dosatay. Alay monang do Tuhatay manaluhon hamatiani. Mulak mangulu ibana di hari patuluhoni. Jala hamonangan itu hatta Yesusi, laos hamonangan ni hita akana porsia di Tuhatta idoi. Tumna burju jala parholong ni rohasi tutuma Tuhattai di tonga-tonga ni ngulutta. Dang di pasobo hape nguluttai sa di bagasan arsak, di bagasan parukilon, dohot hamagoan, lumobi ala ni dusay. Sialani saya rapot Tuhani mahita di mangadopi manangape na masa. Rapot Tuhani mahita mangula akka ulota. Ay Jesus do hagogok ni hata ni Tuhani. Jesus do mual ni hanguluan do las ni rohatta. Sa itu ibana mahita marhapurusan jala marpos ni roha. Donga sa porsiaon marningot burju dohot holong ni roha ni Tuhattai. Totu patut do ikko pujion jala pasangapota Tuhattai. Alai tutu dan cukup hola di padohan pamujiotai. Dan cukup hola di tangiang pamujiotai. Ikko saha do tuhau kapon ni roha nang nguluta patuduhon pamujiota tutuhani. Ima marhite na pasiding ngulu sian hapuguson ni todi. Sian hapitungon tuhati goran ni debata. Paholak ngulu sian hurungan ni dosa, doho sian panggosa-gosa ni sibolis. Artina, rikok maadong pertobatan sian ela-ela ni sibolis. Injil keselamatan di dalam Yesus sudah sampai kepada kita. Maka berbahagialah kita yang selalu hidup seturut dengan kehendak Tuhan, yang selalu hidup berlandaskan firman Tuhan. Alai daksai holan didirita patuduhon pamujion tutuhani. Iko parsidoho dotok kita memaritahon tiruan naong binahin itu hatta Yesus songon na diturupuk jami taon.
Ima memerintahun tahun para sing rohani Tuhani. Sehingga kehadiran setiap orang Kristen bukan malah menambah beban kesusahan, apalagi menjauhkan hidup keluarga, hidup sesama dari Tuhan. Tetapi kehadiran orang Kristen lewat perbuatan sehari-hari harus makin mendekatkan orang lain kepada Tuhan. Kehadiran orang Kristen lewat aktivitas sehari-hari harus membawa kabar keselamatan yang daripada Tuhan. Maka dari itu, penting hidup saling mengasihi, hidup saling tolong-menolong, meningkatkan rasa empati, agar keluarga atau orang lain turut merasakan tahun rahmat Tuhan yang membawa pembebasan dan keselamatan di dalam kehidupannya. Amin. Martangiang mahita. Moliate male Tuhan dihatam naung mamakulingi hami, loasma tordimi namargugiho kami, maka nguluhon doh mamaritahon asini rohami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus martangiak kami. Amin.